Niki di Kutuh Sayan ané terkenal to adané Patih Stres. Oh. Yané Patih apa? Patih Puruh. Patih Puruh. Punya ya. Batu atannya itu ya. Ini. Ada manut nih. Ketiga. Sudah milu. Kejaran mungkin kejaran banyak wibawa. Kejaran. Oh, contoh. Wih. Wih. Ini kejaran. Yén pun ami medal. Sing ado pagi. Hujan. Lemeti, lawang, doyo. Banjar sing ada bani mesti ora. Oh, kéné, apa tuh, lancar. Pasti lancar. Oh, aso. Nah, biasanya ketemu, biasanya. Lu jam pertigaannya, kan. Nah, pertigaannya, Pak, nih, di dia, marok ngajar, nih. Maksudnya balik, Ben. Sesune. Cak, cak, oké, cak, hidup. Ah, ini patut Gusti Patih, Bapak. Titiang, titiang, sampun niki panjak, Kiai panjak, oh, iya, sareng iya. Durus, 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 benar. Durus, durus, bukan rupiah, durus. Yo, udah naik. Oh, ayo tidak. Aku katon nganti sampun mikir-mikir sira, Tuan. Wayah, wayah, Patih. Adi, Patih. Apa nih? Bakal gedé. Bakal gedé. Pas wayah, pas kawin. Kéngkén, kéngkén, mirip jiwa sing cai, bener. Yo, yo, yo. Wih, angop titiang ngataran kaluh, kebuya. Angop ci. Angop. Wibawa. Nggih. Ingat pada cedan urip cedan urip. Boleh. Macam-macam. Woi, cang alih patih ni. Oké. Khusus cang alih. Yén di Mumu terkenal Ngurah Jalur. Oh. Yén di Sayan, Lén. Nyén. Ngurah Busung. Itu aliang sai. Aliang sai. Oh, oh, halo, halo, ayo, ayo. Ring dija, ring dija. Yén, cara siapa siapa itu? Ring muncuk gunung. Waluya sengadi Sang Hyang Pasupati. Hah? Ya. Yén marwonten ing samudra kayu-kayen siapa sing kuwata? Ah, yén rereh titiang ring Madura. Samudra. Samudra. Tengah pasih. Tengah pasih gitu ya. Serem gitu. Ada nak Madura. Ring samudra tengah segara. Wah. Wah. Ayo siapa? Beringin. Wah. Wah, ada iso nih. Adi gedé. Kan dados gedé. Kan dados gedé. Beringin. Yang rereh niki di Kutuh Sayan ané terkenal tuh adané Patih Stres. Oh. Yané Patih apa? Patih Puruh. Di Puruh. Punya ya. Hei, bani cerita ini. Dan bani, dan bani. Weh, Tunas. Sing tawang ci klian ni. Hah? Kan klian ci kok. Klian ci. Dadi bendésa jani. Ah, apa ni bendésa? Aduh, mangkin kan klian. Bendésa udah ya, ini mana bendésa? Itu baru cita-cita. Oh ya, Mang. Itu kalau nggak percaya ada Google kan tuh. Rin malih titiang ring tengah segara. Bangun di bawah. Waluya sekadi. Sekadi Sang Hyang Waruna. Waruna. Hei. Hei. Mawibawa. Hei. Wah. Aduh, apanya? Lén Cina, Pak. Ini, ini ada, ini ada. Ah, bendésa Gumiah. Bendésa Gumiah. Biasanya, Pak, yang ada pentas ini, isi keyboard biasa. Ini keyboard. Oh, bukan keyboard. Keyboard. Bukan kendang. Ah, kamunya. Ini pengawas payas lu. Pengawas payas. Sampunang dukung. Bukan Gumiah. Batu atangnya itu ya. Ini. Ada balon nih. Ketiga. Tadi lewat tadi. Coba deh, coba deh. Hati ya. Eh, Ci, dan berdosa, Ci. Hah? Coba deh. Ayo, berdosa, Ci, ha? Aduh, aduh, mesti ada mantap gitu. Dia ngambul, Pak. Santai, coy. Tuh, ada tiga, Mas Abu, tiga. Tahun jeburuan, ada mimpi. Berarti kan, berarti. Korea, Korea. Ben lanjut. Kenapa? Mana di jalan Korea, Korea, malu. Lurus ke sebelah. Lén. Tiga di mana saya? Ini. Wih, Badung Baru. Wih, begini. Begini. Itu, Pak. Oh, ini raja sing Lampung ini. Apa? Sing Lampung ini. Sing Mas Liwu telah onyang mau. Oh, Bos. Oh, Mas Liwu ya. Ini kapal siapa? Sepatu ini nangin sepatu, ah. Biasanya kan itu sama sepatu. Ada raja sepatu. Biasanya apa sepatu, Bos? Itu yang penuh dinas, baru masuk. Oh, dinas. Ini jadi kayak sepatu. Kita udah beli kambing tuh. Kambing itu kau nih paling banyak nih. Biasanya senang-senang kan atuh, wénten di wantilan udah kurang ada. Tiang ngarana Palungguh Gusti, tiang mapanglu teng Mayang. Putih nih. Apa milih Badung? Lurus, salah. Salah. Terus. Ini, Pak, ini, Pak. Apa, Ji? Ah, sakit. Aduh. Menang nanti lah, Pak. Ini menang, menang, menang. Set. Menang. Ah. Sudah milu. Saya milu. Si Selasi. Sorry, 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 sorry. Oh, dia. Oh, itu. Hah? Ah, itu. Apa itu? Tiga. Ah, itu. Artinya? Itu. Jangan bawa. Hei, ada raja di Madinah. Sekarang. Cang kéto ya dadi patih. Ulang, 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 Bang Wibawa. Eh, cang orin, ada dok, dok, kéto ada dok. Wah, cang orin ci. Bawa ke cang. Ulang, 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 ulang. Ulang dong. Eh, mana? Mana? Wah, itu. Ulang dong. Wah, itu semua. Sumatera. Semburan, ya? Ye. Turun juga. Ye. Wah, itu semua. Turun semua. Udah meninggal. Oke, oke. Dapat pegelo sakit nih. Ya. Ya. Duran do. Oke. Hu, duran pu. Ini duran pu. Kan ini jawabannya. Sing masih orang apa? Ilmu masih masih lagu duran pu. Pu napi nih kok? Enggak. Adikku, adikku. Aku masih pakai. Oh, nak mau latihan nih, latihan. Latihan, latihan. Nih. Nih, ulang. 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 Besok. Iya. Ya, man. Wéh. Ai. Mak pupu iki maksudnya jauh sekali, nih. Harus gedé. Benar, masalahnya. Oh, ulang, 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 ulang. Asal demenang, demenung. Benar. Sing ayu, pup. Ulang, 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 ulang. Asal demenang, demenung. Cara pakai hujat itu. Bang, kenapa batasnya? Kejar lu, kejar banyak wibawa. Oh, kejar, ah? Oh. Contoh. Wih. Wih. Ini mah kejaran. Ini berarti contohnya. Wih. Wih. Oh, bisa. Jadi, Cina ngomong. Bani-bani, si jadi ini. Tapi cuma ini. Iya, ada sini. Ini sila kali ya. Masing-masing, tangga ini, bendesa. Bendesa. Nah. Kalau iya, wakil bisa dong. Ini apa? Kota Nagas bani-bani. Jadi, dua hari Nagas pemimpin punapi. Biar ya belum. Yang penting aku aja masyarakat. Oh, gitu. Wow. Sing ada nak Tuhan, ada nak belum ke bawah bumi, pasti nak turun di bawah bumi. Oh. Pada pemimpin punapi. Banyak dan ada sebanding dengan pemimpin. Ada. Ya. Oh. Gedéna bayu penuh, itu dah, di penuh. Penuh. Nah, bayu penuh. Wadah. Masa makajang lu? Punapi. Ya, Bu, yang atur ada pemimpin niki ring jagat, ini punapi. Pak, dadi contoh, punapi. Dados contoh. Ada contoh dari pemimpin. Orang atur medal, banyak dan bani. Modal, untul, banyak. Untul, oh. Nyongkok. Nyongkok, banyak. Nyongkok, kena kasu, banyak, Pak. Ada si Onyang demen jadi pemimpin. Oh, benar. Nak kéweh masuk di masyarakat pada waktu. Oh, benar. Oh. Oh. Mana saya mesti mau uyut-uyut, mesti mau taruh, benar, benar. Apa? Yén dados usul titiang Palungguh Gusti. Gusti ya? Ai, bekal gedé. Bekal gedé. Pang sing cara Peraturan. Peraturan. Oh, yén ada yang melanggar harus mengikuti peraturan. Oh. Harus bisa. Orang cai. Oh, begitu, sing marah. Tapi betik kan bang sing marah. Betik kan marah. Ah. Ada bisa gitu? Yén buat ci sai sama arah, pas kerjaan sama arah, sudah hidup lah. Oh. Ah, ya. Yén betik sama arah, titiang opak kan nyaman ya. Iya. Pak Yan Koster. Sing memang sama arah, orang betik sama arah. Oh, begitu ya. Oh, harus kontrol, tinggal arah. Oh, ya, itu, ya, itu, dan bisa ngajak. Sing, yang bener, sing dah, bisa lihat. Sing demen minum arak. Sekan sing demen. Wah, dadi pemimpin sebagai contoh. Sing demen minum arak. Sing dadi minum arak. Oh, jani di panggung mesti gitu. Kok ibi tuan kedang tuh gak tes ajak minum. Kan ibi, kan di wakil tuh. Tadi terus tuh begini, gini, gini, terus. Nah, udah tuh. Iya, udah. Kan. Udah. Oh. Oh. Saya ulang 9 tahun saya ke komisi. Ulang tahun? Iya. Dua ribu. Happy birthday. Ah. Selamat ulang tahun, semoga, apa namanya? Semangat apa kita? Semangat apa kita luar biasa. Selamat ulang tahun juga, Isa. Ulang tahun di sini. Semoga semakin bangsat ya. Ulang tahun. Ulang tahun yang ke-85 ya. Weh. Oh, ini kan minum semoga. Minum atuh, nggih. Cepok. Kan buan uga sodané, asalné minum masih. Apa itu? Itu, tuni tengah ini ajak polis itu ngalih ben. Pas mau ulang tahun ya, alih ya masih. Oh, iya. Si Adi mau bocoran. Iya. Iya, janji. Tidak, Pak. Apa, Pak? Akhirnya tadi raga minum tapi harus bertanggung jawab. Nih, ini Mas, ya. Oh, gitu. Ah. Nih, terus, terus. Jadi sudah ajak minum. Ah, cing, sih, jeneng, ya. Ah, memang. Oh, iya sih, iya. Nah, dari suwun raga benjol lah. Baru raga ngiring dani itu nak angon apa dani subakti, raga sakral badani, itu gitu. Tapi daweg titiang Ratu. Lebunyah Palungguh Ratu. Pamitan lugra titiang Ratu. Apa ayo, ayo, sakral. Ah. Satu pengibur terlalu terlalu. Sisal mari manang. Ah. Nah, nggih, punapi, punapi, punapi. Wénten jati linggih kami atur ini salah jepinaka aling-aling jagat memuis. Yo. Makanyane bener. Pantes dadi ngatur aja di jagat. Oh, ada kalau wacana Ida Sang Nata. Yo, bakal gedé, jadi kautus sing bisa nika. Mapan anu karno. Aduh, aduh, aduh. Itu di jagat bentuknya ada di Balian aku. Oh, yang untuk itu di jagat aku dunia, mana-mana patut, kan bakal tahu ini kan yang mulai sakti. Ih, Balian apa? Oh, ada sesabuk, anak mula Balian sakti. Anggota dening ngelaraken kadang kamu. Nah, kamu iki ngelarang pengiwo masih rada mula terkenal, ya. Bener, Di Wayan Batur, koné mau dagang, itu di peken Sauh. Ini boleh enak apa ada ini cak bingung. Cemas. Yan bos malu, bos. Aduh. Tuh, ada aing anyar, aing jejeh, kena. Anyar, was-was, was. Kapan semua tawang, inan ajak panak di bengkel. Inané demen melihat, demen ajak sesabuan, panakné pasti begitu, betul. Aduh. Ayo, iya. Kita yuk, kita tenang. Punapi mangkin? Kula memang mangkin jemput wonten ing Raya seselah. Bener. Sira panak budaya Batur. Maring pasar. Jani ngalih-ngalih informasi lah, yang ini ke peken, ke penapi-penapi désa. Saja. Patawang apa yang ada punya? Aku kemo nyaru mau belanja. Oh, yang buat ada soleh, apa? Ayo, terus. Sapunika titiang sami ngiring, Palungguh. Kula malih sapunika. Ayo. Terus, terus. Wah, jangan pejalan. Apa kan? Apa kan? Ambil udah aja, sambil aku. Kawan, kawan. Ya. Hah? Ini, ini, ini. Sudah mengeluh perjalanan ini, ini. Bukan jauh ini. Oh, niki udah tahu, rame, rame itu di Urusan dagang-dagang ini, aduh. Ih, ini, ini. Ayo, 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 ayo.